Mae'r moroedd a'r arfordir o amgylch Cymru yn gartrefi amrywiaeth eang o fywyd gwyllt arbennig. Mae'n hefyd yn darparu amrywiaeth o fanteision ehangach I bobl yng Nghymru. Er enghraifft, gall systemau twini a morfeydd heli ein hamddiffyn rhag erydiad arfordirol, stormydd a llifogydd. Mae treithiau tywodlyd trawiadol ac adnoddau fel llwybr arfordir Cymru yn cynnig cyfleoedd I wellau'n hechyd a'n lles. Mae llawer o bobl yng Nghymru yn dibynnu ar ein harfordiroedd a'n moroedd ar gyfer gwaith, ac maen nhw hefyd yn rhoi ynni adnewyddadwy a bwyd iach I ni. Fodd bynnag, mae'r amgylchedd morol o gwmpas Cymru dan bwysau gan bethau fel newid yn yr hinsawdd a llygredd. Sut allwn ni weithio gyda'n gilydd I sicrhau bod ein harfordiroedd a'n moroedd yn iach, yn wydyn, ac yn parhau I ddarparu hyn sydd ei angen arnom? Yn cyfoeth naturiol Cymru, Rydym wedi gweithio gyda'n partneriaid I ddatblygu datganiad ardal morol. Gyda'n gilydd, rydym wedi nodi'r prif blaenoriaethau ar gyfer gwella'r ffordd rydym yn rheoli ein hadnoddau naturiol morol ac arfordirol. Mae angen I ni gydnabod a chynllunio ar gyfer cynnydd yn lefel y môr a'i effaith ar yr arfordir gan ddefnyddio atebion sy'n seiliedig â natur lle bo modd. Mae angen I ni adeiladu gwydnwch ein ecosystemau morol drwy fynd i'r afael a materion fel ansawdd dŵr. Mae angen I ni ddefnyddio'r cynllun morol newydd I reoli'r ffordd rydym yn defnyddio ein hadnoddau morol ac arfordirol. Mae prosiect Mumble Sea Hive yn treialu ffordd o wneud lle ar gyfer natur. Dan arweiniad Prifysgol Abertawe, mae'r prosiect yn gosod teil sy'n dynwared arwynebau creigiau naturiol ar y morglawdd. Mae'r arwyneb mwy naturiol yn annog rhywogaethau fel gwymon a chregin gwirain I ymgartrefu, gan ffurfio cynefinoedd naturiol a strwythurau artiffisial sy'n cefnogi bioemrywiaeth. Gallai'r ateb syml hwn fod yn ddefnyddiol ar gyfer strwythurau sy'n amddiffyn yr arfordir yn y dyfodol. Mae morwellt yn gynefin gwych I lawer o wahanol rhywogaethau. Mae'n amsugno carbon dioxid, yn cynhyrchu oxygen, yn ailgylchu maetholion ac yn hidlo llygryddion. Mae gwelyau morwell wedi cael eu heffeithio gan bethau fel clyfydau ac ansawdd dŵr gwael, ond mae prosiectau cydweithredol ar y gweill yn Sir Benfro a Fforthyn Llain I adfer y cynefin hanfodol hwn a hybu gwydnwch I moroedd. Mae Llywodraeth Cymru'n gweithio gyda Cyfoeth Naturiol Cymru, diwydiannau morol a phartneriaid eraill I gasglu tystiolaeth am leoliad pethau fel tywod y gellir ei symud ar gyfer adeiladu, Cerins llanwol addas ar gyfer cynhyrchu ynni adnewyddadwy a chynefinoedd ar rhywogaethau a allai fod yn sensitif i rai gweithgareddau dynol. Gellir defnyddio'r wybodaeth hon I helpu I gael datblygiadau iawn yn y lle iawn yn y môr. Nod ein ffordd o wneud y gwaith hwn yw cysylltu pobl yn well a'n harfordiroedd a'n moroedd drwy ymgysylltu ar lefel fwy lleol I ddeall yr hyn yr ydym I gyd yn ei werthfarogi ac sydd yn ei dro yn cefnogi lles pobl. Os hoffech gael rhagor o wybodaeth am unrhyw un o'r prosiectau a nodir yma, neu'r datganiad ardal morol, edrychwch ar ein tudalen we a chofrestrwch I dderbyn ein cylchlythyr.